Phung kaham jatana no hai lam sok piran ta kaisa katal blogo phungni 7:30 tami tongo 7:33 anke phadara kha ekdom thanda abahawa ekdom wataiso teme teme wajak ekdom kwsang anke sinaro sungtini aisoko basala kya borok basma bagoi yang binda dabo tini school bondo bongni ma hingke wakni bagoi mai songoi tongo ang hingke borok rong bagoi mai songoi tongo hingke bo hingke sora songnani bagoi sora sirigoi tongo jotono jan kamo achukbaijak je borok bekar bono bo kamo thepairijak yango hingke mai songpaikha kiyokna bagoi komori tonjak oro khai miyani gorokno muthungoi tongo miya mikun godok abono muthungoi tongo sewoi mani hunani bagoi sabun subun ready yango hingke tak bono kariwoi sekalang sine kurio Tinto busobar niramis hingke sora songnai mani bagoi berma kwri khe kaisa manna rangnai chini bagoi berma ganang kai kaisa songnai abse warai joko bwri khe narwgnai kha kuncha maliya tabo yango moso gurugoi narwkha do moso to niramiso ma rwnai onko ma rwnai hingke wngsuno huliya gobo khai moso ko alada khai narwkha berma rok oro sui rwsino hingke akran athuk kwthang rok rwri sora rok chanui chungo se athuk kwthang bo tong athuk gura kisa tongtui rok athuk gura kisa tongo are digjao ondari na kesiro omphang riri simaha hingka angko bo rwnai suri iyo ma sandonai obo khe hangori kom khe thogono obo hangor ang tep thokjago hingkai obono sram gorna tabo obono alada khe oro narwk tongoi rwnai ulo mani kari narwkha hingkai chini obo rwi songnai ang mui no sombar wine bwtui ririkha hingkai mani khe alada babe kari narwgoi nai bono khe berma sara songoi ririkha bini khe oro amse cherai kabui ni akhor mathanga amche ma bwtui rani sika bwtui karan khai chanai hinui sago gana obo tak bwtui ri drop akran rok rijak pura thaskai lakti bo phai tongpho angkhe bwtui rikha bwtui kabang khai chanai hinui emni to sora ongoi thangye riba mane swkamui thangye riba kupuri ambagai bwtui kabang khai ririkha kutuk tongor tung kabui nai mungtri thangai nai thumo thuri rikha yang toko bora kha tak maisai tongo okai maisai tongkha ano borok hingkai school thangnai tini bini phungo 8ta tangoi tongkha tam tak phano khoye thana school o koita thana ne 8ta tam to khable 10:30 tamnai tongkha ei 8:20 tam tokha bokhai maisi chai paikha phungai siri numya horni mui maisi awui nai school thana hanui nai angsi tongkha hingkai school ni no kam kwbangma tongkha ambagoi abo khai tongkha hingkai ambo sana katisa guna bisingo muthuri rijak abo guna tehajaya khobla taka butasi sobere ma tongso mandi tiru Romdi mama Romdi yak Romdi
leng kha rest khage sikang ba leng kha boy ulta ki korok sia wang kha si rest khayo ki korok si sia wang to kha bale tabuk khai an bokrok ri rejak nor nukhona ang tuku pakha phone madi sai tuku nyai bokrok sui pakha gam bagai bokrok ri khaiton manta an mama bo tuku pakha tuku mase baisang tini bolong thang ta bong bagana thang nyai lebo khaganya harbuta aya amse phage di ge jara tamo ma phas phage di tam tui phek muya rok tui phek na tong male chi packet thaija kalang thong abo na packet no ganyai ko khulo go siri siri po ri chumya khu po chips sai paige nai po kai ya phari mar khatai ko sai chongta ge ma bai to ku bura kai ang tu ku pur tongo kai tak bor bernya ni no ka tongo de ang tu ku nyar gana ri rok su nyar gana ni chakada wati sikala chong khable ka pa leri lamja kalai phan tong si tong rosroli han jikisi kai tak bor bernya ha ko thala ke dipor khiring ji berai bor beri lanya po me horo mo jeng mo so tong tirta kichakan khinamu jong ta kam ya hor mo jeng cha jaga mo so kazak akran mo jeng thok mane ang bo mo so yob ge tam ni henai thop thok yob ta sa khata ka ma kha mo jeng amse ta khala shuklai mak sama tong shung ka ma sung no kri ta bo te shela shuno nang khang kai sira thuna sama na sing lain lakti bu tini phanya kok pha phanya shidu tini to badar mas ni ambusa tini ko chemi abu pura ambusa tini chau ta bo okay tal nya wang cha la nang tal tu phe na mo jar ta tang thok ron chung kai tong go phaji in chaka angka bo no phanya man tam tak phan chok pa ko shidu takai an mama ri dok sum pa kya ri dok sum pa kya na puta bo phulnya kha ka zo ri bo chumunya kha puta kepala tak kisa tala rumah sebanyak tak bara tata hindi buku ba tata hindi tata saring ni sara pasta tamu jongo anti shon pai kha angke takhe honi mami shongno ni pala phakya angkai ko boro ke chuti man phano o angkai obono golori sihani jongkha motor tin besajak phajak susila takubra an mama khai tam chala sidu boro tangan chala yo ang saya tamu shongla nya nogre jeman banta tam na nyai nogre phajak tini binna na bai thuna hanai susila nangni nam bai ning ko nya khatang galak da khatang ya tini da hor tise ka bai jong no khatang go ka ya na ta an ke loying na ta bo nang khai be ni am so ka ga ni na bra bai thuna mu sing ya ta obos puila na bo wasi puro bina me kago shon thuya bin ko ichi kon chap nas na je ko je sere punai men khagolo poche song pake puma ngai khagolo bor man khasa mosati sara phanto goro ko ekta thaja ai khagja aingot phantok thainu igo amor phajing tong phayka phari khajing dongoro Bongni le asta sarjino sase logo sota doskan tote kha osa khatam phaja ko o thainei thaja sinara thas thalia bla no babu si thaja go sinara muiro kawi kai nyai muiro le hamba kya abse thaya ka se pano agi babu tong purung ka babu kayo bong kai mar khanyo mui makhai jeng ta makhai jeng thaja go yang loing to khang bo makhai jeng no mui hintir ta borok ambaga mui babu kai mi lok ba sa ka thaja go
sak mora bo thai jago jinga rok mufrai bo thai rok sing tong sin mufrai jamia bole agi mufrai juta rok sama khasio nozar nangna sini mufrai asuk bo thai daro ga asuk sing bo sok bo sa kha pha phal ka gai bo thai bo sa kha hengke babu thiman pore hengke kem ko jing thajana kari babu ko bakhe jong tri bo khai mukai jong bo yang na tu goi nyai thas ka kari tu boi nyai songoi mano bo khai rutung na karang mukai jong rutung na karang or tak da lakti song no sa tamang mani lakti song phanya nei phanya ma tom sa sragana ar pore phaya ne hani chau ka tak phun kha ka tam phanya dang ka ma se bora tom sa sri ka ma se suisi ra jagya phu hepono jogar jak pho phanya putse tongkhai marang suka sori ka jak pho suisi ra jagya phu sar sang liya hanta abo khe soita rami tongo sanjang thaka hangke bobo sokpai khai ko hangkai lakti song tak phan sokpai le ma hangkai bazar thangka mukhi jang pai mar manno nonoi nanyan bagai bazar thangpai kha hangkai to buran buka ka tom phaleri rekha putini phalai nyai rang manti khana arang bisala no football kaise pair phayoi sekla jonglai bi manai bi kene bisala no football kaise pair phemani aw bingku ko segi jong hata khasia ko bola bole binda da khai mas ma thungya ko bo mang si segi jong kha bo thuga se ma thungse nei bo binda dan ba ka simis to kha bin ba ke tu ya hangkai ma bazan phake se mui songnai emni ke bokha gulo songo tene rika masala ti songroni susila no tui phepuro khakul thasiri hebong khakul thasu ka pong ka ba hanga aba ma di bajaran songeri rika heban ma to tin nirami seda ka bosaya ko o hene matai ro ya ko sari go sana hene nyai songo tene rika hanga tai potsa sak songan hene nyai moi nyanya thang kai nagara phaja khane nyai tam ma no tok bu tu thotong ma tok bu ko rok kai aba na hana hanai thangjak hanga aba sok paike se song khaise horni mai moi sala nyai sum indi borok kun phan chajak liya maya khui dong phang kai je phungo mai chamani sara tawo mui mong khanya mai se pai khyang mai khui ne kai ti borok kun phan bhoga habja gya ambagai mai khui dong nang school mai cha bukha tambai ha tokti bai ambagai siring sarap ta hai kai mai khui jaga mai che mui chok sikari jong phai mo एकदम मोटम के बांता तुई फेके माई को बांता बाय फांटक बाय तुई फेके मा का बेंगे नखर थांग जाव खापो ता मुई संना हेन फाइगरा सितंबो अमर खा जन कासे पापड़ मा खाई को साला जंगलायो एंगन मामा नि खे जों चाइ पारि खिका अन पेकेट थाइसर भया का बोन कासे सारो गने जों बुफा मिलोगे टांखिका बोन खा कासे सारसु ani ke style marko ongkor ja tini bokrok sumani amorong ber phan thas thange phayo taisa tabu ya thogan angese ko top se phayo takha nogon di sokpayo kai korom phe 12 bosor kasam ani ro phiri se dajak tongmani inke obono seri jagana angkasa video nongmani share ka kawasin chirabaji hayeng phayo angka aro thoktung horna bagai ri reja thogong ko ganangta tui foto foto phari jakha mama tam thana nang ta phaje songnani bagai karai box seri kha lokti song phai jong pho sopaya kho omkhe mangso songnani bagai alu orkhe mangso 1 kg tu pheke po gorkhe mosla wa chembo tiri rekha egloge lukula sine henge karai kotona haka hengke tabo karai kodoro songsinai ang gayang khe borok kumi phajak kumi bai sinong ni kok salai jonglai ajoglai mobile dang nailai jonglai borok hengke yango an mama kutu kapla aso bosani ya goloi ko tini sok pai le borok tini khe tui phagai hi
Oma awang. Orak sai pai khi lagi jeng. 나도 술래. Oma tabak saman ji thau bala sa ki sa pe ngja. Oma ko thos thogia o tam si hela sidra awang ni. Ta awang si hela. Na di. Oma tam awang si hela sa sidra hano. 짝할 빼간 게 싫어 싶구나. 자연분께 통작이었다. 왜 더스티라 하네? 저거. 뭐 사봐 이제. 많이 떠서 수박 길까요? 아버지 이제 저기 구두 알아? 마산 구두 안 와? 너는 이거 뭐라 살는 거 구두 해도 आलू भाजी खाइजा रही रहा ताबो रही रला हो तिनी कुबी जाम बुशा तीन दाम बुशा है yang kai phake na ni hotspot mani khapu arbang jagai nice tongkha mian di charge khai pe emne a sagra na saya na bro amang ra thoje bo saya anjo tabu khe mai bo song pa khe mai bo sa pe tai mani bo hui pe khe kolom sukka sara tan chang ni kam pai nango sara to ani sob somai kaise kam tongo tabo ar bo share khai mi abo ang kono hamia samung ya hanki amra khai phaima se maisa ba khe nogo se thangina putini no ta thangni man bonga tuk ni bagai thangina pu ma ka beta kasa oi ko dapat salai jongoi hinke andom hapsina ane bag tu lera hanke tini tokubaran bupa tom phaleri hoka ambagai goram bortabuk arang bai tam khanyar mana abro khwan chu lagila phaleri hoka babun kaise siriti tongman phaleri hoka tai kuma kari kha babun mel bari hoka dukuna ma haing dokhang langkam tinok mani rok undi manai jeta nijini hini wan suman nijini bolte nok nita nok ni hini wan suman thagon bung sijak tom ogulogo tokubaran bung sijak thagon bung buskango sijak remember of binando sadu hne ogulo kha takku hne sijak bai phalaka ese kering tong phanang le phalima galam te hemani khini ro ani ri kisi an nogo tangiri bang sajaman ani ri chagya kising mi se abor ponje tong wa ro anga ni ri kisi phanji khibina musungya e abo hai chumya to bo tonna musung ang khibina musungya pakar go husina musungya e ambagai kosto nango tam dikhe mani kase thangka hangkai maya kanangai thangka hangkai ya kanan belakan kosto jagwang ambagai omo phale homan bagai bo dukhonangai jong kise mise ma bu dukhonang jatong enka to ko borano football ball kase pair phakya football hai kotoma enka ball pair phai mane ma wan su to hata na phani tom ni bor lai ko bosita bu na phan last siriti hine je babun siriti je mani khani tamon cha phali rahba kya mobile babu je daily use khai mane mobile phali ri hoka enke ta khai tom phali ri hoka dukhona mo hayeng to kha konchal dhini male bola phalai chasu olo tanan bezal khai pe chami ang to kon cha salia ang bayu aisa kok bangla jabo mane tom ni kagos sanai no apuran busan gana bo chir khogoi jong payang kang mon kise koto gere ja aba kok bangla ja ba apurun sime ang bo kok sana musingya lo kok sungpa nang sab saya hanke mai bo sakhan kha ko khaba tinin blog oran pair lai jaw sinai bahai ma tong comment khai saba jang la bla khan dukho tam khane tai upai kari bele abo bong ni bagol cinta nang mang salsak ang sekolah thoto khai ma tong jago mane wala phai no kiro chino ko attack rokhar panya bu kirtro ta si parao tabo ta kasi kirmani sudnya bong khora yang to khang hora sa chung
si para boro bukan kolong selama sa hai guruk tong po selada beri semia po eru bukan ki koro toro kolong mah pingala ja ko kolong babus kang bai ka o kirma sa anglan nuya ko je nuklai rak sauta kirma haing dong abono kasang a get khaimang stona bu sung ke get খাওই তন ফানো বতো বড় বলে খুব ফেমে না খুব abo kasi kirma marang to খুব আর মাসে ব্যাপার